За, бүгдээрээ амар мэндэ, энэ һайхан үдэр сугларһан бүхы айлшадтаа, бүхы һайхан уран бүтээлшэдтээ амар мэндэ. За, тиигээд хүгжэмынь Хабарков, үгэнь Хабарков, Сэрэн Хабарковын зохёоһон «Амаршалгын дуу» гэһэн дууе үргэн барихаар юм байна. За, номой эрдэнидэ уран бүтээлшэдые хүндэр амаршалжа ерээе. За, иигээд та бүхэниие бэлэбди, буряад уран бүтээлшэдэй нэгдсэн үзэсхэлэн нээсэн байна. Таахан һонин ёһотой.